Adorang samarsar hita dot hata ni debata jumulu mahita martangyang. Damai ni debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita. Di dia pehita maringanan di bagasan tikion asin roha ni debatama na semandungan hita saluhuna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hata ni debata nagabe turpuk jamita di hita di bagasan tikion. Tersurat do di Lukas 10 sada ayat 27 sahat 20 lalu. Songonom madido. Di nama katahon hatai ibana. Di pagugu sada parupuan siat tonga-tonga nina toropi maswarana. Nina mamado ibana. Martua ma na tumubuhon jala na pabagoto. Alai nina ibana ma. Martua ma akan ubigi hata ni debata jala na upeopsa. Ido sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus, ahado na jut di bait torop halak nagabi ukuran ni ngulu na mertua, mana ukuran ni ngulu na berbahagia. Dumutusi tabegi majo ilustrasion. Di sadatiki adong masalak namora, dang adong ripena. Anak konna dohot hahangi ibotona pedang adong. Holan salak na do tubuni na tuetuana. Alai torop do akka perkerejuna, laho mengurus manang paturehon akan narikok di jabuna. Songoninang akka perkerejuna, laho mengurus pekarangan, manang kubuna, dohot akka ternak-ternak peliharaanna. Di sadatiki di patupa namoraima perayaan ulang tahunna. Judang ibana masudi akka perkerejunai asa rakmangan. Duk sidung mangan di para dinamoraima hadiah nalaho si bagi honon na tuaka perkerejunai. Di pihak konibana ma hadiahi berupa bibel dohot sejumlah hepeng di meja. Dungi di juma sada-sada akka perkerejuna. Di juma perjulo sakpam. Dungi di sukum ma sakpam nai. Dia do hadiah sipilitom musian na duaon. Bibilodo manang hepengon. Unak pola sigar-sigar roham. Pilik ma lomone roham. Dungi dia lusi sakpamima tuan nai. Lomodo niar rohaku majalo bibilot tuan. Alai nungarab bonom mataku. Rumikok do dia hepeng ninna ibana. Molo songoni buat mahepengi ninna namorai. Dungi di juma muse tukang kebun. Isukum maibana. Saru padohok na perjului. Dia do hadiah sipilitommu sian na duo. Bibil do manang hepengon. Dungi di dok tukang kebunima. Tuan au sugari dang marsahit sahit ripekku. Bibilodo nia buat aku. Alai asa dong pakiokku mengubati ripekku, hepeng mahupilih. Oke, buat ma nina namorai. Namangihut di juma perhubas di dapur manang tukang masak. Dia dolo meneroham nagabi hadiah sipilitom musian na duaon. Bibil lo manang na hepeng. Tuan, lo modo niar rohaku mabigi barita akka na dibibilih. Asa bui huah tahun hasit tongani. Alai muse maju tuan yang gosonari hepengom maju narumikot dia ninna tukang masak nai. Molo songoni buat mahepengon ninna namorai. Songoni ma seda-seda diju namorai akka perkerejunai. Jala sudi nasida namilit hadiah hepeng. Yang go tubibili adong bedo sidalianna. Alai adong dope sedanai perkerejona jala danak dope. Terlaba ibana roh ala julu palubuhon manang julu masuk kandang jusude akka pahap-pahanan ni namorai. Ipe asaro ibana tu udamani. Ala diboto namorai do hapugusun ni keluarga ni danaki
didok namorai matibana. Anggoho ngapasti rumik kotak kayak pengate daripada siap bibilon. Asa bui ho jajan, asa bui ho manuhor sepatu ni baru, doho akan rekod tu keluarga. Alai di boto hamu do alus nibana, longang do akka na di sini ubigi alus nidak denaki. Ido ibana do mengalusi songonon. Toho mai tuan, macelas toro hakku mulubui hutuhor akka oleh-oleh tu keluargaku. Songoni nang manuhor akan rekod si pakyokku. Alai lomoadoro hakku memilit hadiah bibilot tuan. Asa adong jaha-jahauku tiki marmahan. Jala omakku pe ido di pudahut tuau. Ia hatani debata ido umarga sian saluhutna. Mangudhuduk mana morai mabigi alusni dakdanaki. Dungi dilehom mahadiah bibili tibana. Dak pigaliling dibuka dakdanakima kacing manang seleting ni bibili ala merbuks do bibili. Ternyata adong 2 amplop jupang ni dakdanaki di bagasan bibili. Amplop na parjolo isina hepeng berupa cek 10 kali lipat sian hepeng na di mejai. Dungi amplop na paduahon adong surat wasiat nama dok. Ise nama milit bibilon iba nama naga BP waris ni sudi arta ni namorai. Longang madak denaki doho sudi akka parkarejo ni namorai. Mulu akka parkarejo nang memilit tepengi menyesal bema pakkelalan nasida. Idok bema di bagasa rohana. Sialai buasa ma dang bibili naking hubuat. Gay bayodo dapotan. HP perpudi banaro. Songonima namorai membagiun hadiah tuaka parkarejona. Donga sa porsiawan di bagasan tu hatta Yesus. Atik pe holan sekedar cerita donian ilustrasi i. Alai digobar honido tu hita. Pabua juta dope arta hepeng dohot akka ruhu perdagingun na asingi dibain gabi ukuran ningulu na mertua manang ukuran ningulu na berbahagia. Tudo songon akka perkarejo ni namora na mamilit tepengi. Songoni dope torop pita jolma. Mabay ruhut perdaginguni imahamoraon hagabion dohot asangapon gabi ukuran ningulu na mertua manang berbahagia. Mulununga mamora, gabi akka naniulana, sinur nafinahan, jupang akka najinalahan, punya jabatan, marpangkat, dihormati torop jolma, juk dopei dirajumi halak, ngulu na mertua. Totu dang nasala mulu mamora. Dang nasala mulu marpangkat na sa tibu-tibuna. Songoni nang dia kahagabion ni naniula do di keluarga dang adong nasala di si. Holanon unang gabi akka ruhut perdurui dibain ukuran manang ujahan ni hamartuaon ningulu. Ai ditikina salpudo muse sudenai. Jadi ido napinatikos ni Yesus di bagasat turpu jami taon. Marhite pamujion ni parupuani. Asa unang keberhasilan ni ruhut perdurui sabing. Dibain gabi ukuran manang ujahan ni ngulu na mertua. Atik pe tahilala bedo. Pasti do las rohata. Bahagia pakilala atta. Hinorhon ni akka keberhasilan nata capai. Ala itu tu para satokinan doi. Ido ubain di togu Yesus di bagasat turpukon. Unang ma kebahagiaan tai holat di para satokinanon. Alai sahak ma tu kebahagiaan nasi jati. Donga sa porsiawan di bagasan tu hatta Yesus. Dung di pamalum Yesus sahala nangungu. Diuduti Yesus ma mengajari natorop nasai pehuti Yesus ditikii. Jadi ditiki na mengajari ido Yesus
adong masuluk sahala paropuan marsuara na gugu siat tonga-tonga ni natoropi. Memuji pangajarion dohot akka halongangan nak pinatupan ni Yesusi. Didok paropuan ni matu Yesus. Martua ma na tumubuhon jala na pabagoto. Lapatanna dung dibereng paropuan ni akka halubian na adong di diri ni Yesus. Dipuji paropuan ni ma las nyeroha ni ina ni Yesus naung menubuhon jala pagudang-gudak ku Yesus. Longang situtudo paropuan ni mamereng pistar ni Yesus, bisuk ni Yesus, dohot huasona na tupa-tupa akka halongangan, songon pemalum nangungui. Gabe spontan may bana marsuara na gugu, memuji Yesus dohot ina ni Yesus. Totu las dorohani natoras lumubi ina na manubuhon mulu denggan akka yanakonna. Jalaido sada sita-sita ni akka natoras maruduk pun akka yanakonna te. Hidup banda mulu sangka pajupang akka ina, apalagi mulu nang liling dak pajupang rupaning. Juk-juk doh kagellengi na gabi bahan nonang ni akka ina. Dung diboto hasia geleng idongan nai, didok mahata pamujion. Mertua huida, maka riji sudah geleng, akka pijabat doh akka namar pangkak muse. Dungi dibereng ma edana na asing, didok mamuse tu si. Mertua huida, mamora sudia kegeleng. Dungi dia lusi edanai ma. Toy maida, ni hamolate humma tutuhani. Sudi nai alani dengan dibasa na sabing do. Ima daida, hape geleng niba akka pengacara do sudi. Maksudna pengangguran banyak acara. Suadong na pala soroha. Holan na patubu arsa do. Hira songoni marupaning nonang ni dewa ina. Mertua manang bahagia do pakilala anna mulu berhasil akka yanakonna. Alai mulu seberhasil dihilala doi gabi patubu arsa. Jadi keberhasilan di ruhu-ruhu perdagingoni dope najut-jut divaen gabi ukuran di ngulu na mertua manang berbahagia. Dong asa porsiaon di bagasan Tuhan ta Yesus. Dung didok paropuani hata pamujion nai. Tak pola ditulak manang diului Yesus padohani songon na tidak rupaning di bagasan turpukon. Alai gabi kesempatan do padohani paropuani dipakai Tuhan ta Yesus lahu pati koson pangatusion tarengot tu ukuran manang ujahan ni ngulu na mertua nasasitonga. Dada HP di ruh perduru. Dada HP di kemampuan doh dia ke keberhasilan perdagingoni. Nagabi ujahan ni ngulu na mertuai. Songon akka hasurungan na binereng ni paropuani di diri ni Yesus. Alai na ubegi jalan na upeop hata ni debata disido ujahan ni ngulu na mertuai. Songon hata ni Yesus na madok. Mertua ma akan ubegi hata ni debata jalan na upeopsa. Na upeopsa lapatanna nangulahon manang makanguluhon hata ni debata. Jadi ina na madok hata pamujion tu Yesusive dohot akan atorop na ubegi pangajarion ni Yesusi gabi akka halak na mertua donang nasida mulu ulu manangihon doh mangulahon hata ni debata. Asa rahasia ni ngulu na mertua ima mulu ulu manangihon jala mangulahon hata ni debata. Halak na ulu manangihon jala mangulahon hata ni debata. Totu tudus doi tu nama kaporsiai tu hata Yesus. Ai Yesus do hata naung gabi dagingi. Lau si manang jojo ni turpukon nang tu hita sonari. Totu hita pe taparsita do asa gabi akan na mertua nguluta. Menjadi orang-orang yang berbahagia. Asa jupangi, taparrohahom ma nanidok ni Yesus di bagasa turpukon. Mertua ma akan ubigi hata ni debata, jala na upiapsa. Daksai holan na mabigi manang majaha hata ni Tuhani. Alai ikon sahak do tu nama meop manang mangulahon. Tudus dui songon akka olahragawan na di PON ke-20 manang pekan olahraga di Papua Sinwai ngate. Ikon naulu do akka olahragawani mangulahon akka saran
nabi nige na siap pelatih. Mulu dan mulu ba dak pada hoton nai tu pertandingan ni. Songonido nang jojo ni turpukon. Asa doho tita muse menikmati ngulu na mertuai. Dak sai holan na mebigi ala ikon sahak do tu na mengulahon hata ni Tuhan. Donga sa porsiawan di bagasan tu hata Yesus. Mulu-mula kita satokin tu ilustrasi nakani. Dia do narumikot pilih tota. Natuk mabas sonang, bahagia, manang mertua ngulut taun. Hepengido, hamoraun, hagabiun, hasangapon, dohot akka ruhu perdagingun nalasal puido. Manang hata ni debata natuk patubuh haporsiawan, dohot pakirimota, jala nama nugu-nugu ngulutta tuhaluan nama notongi. Memang ganu pita adong bedu kebutuhan dohot akka sita-sita ni ngulu perdagingan. Naikon si penuh hatta. Jala dada nasalai. Alai dadai nagabi ukuran ni ngulu ni namartua. Mana ngulu na berbahagia nasasitongna. Ay mulunung nasalpu akka sita-sita na terajumi nakaning. Boy membahagiakan ngulut tari portibion. Pitor suluk na maro akka lungun ni roha. Kesedihan. Molo sumarujahan di hata ni Tuhani. Jadi asa manotong kebahagiatai. Bahagia menikmati hidup rabok keluarga. Bahagia paimahon akka sita-sita ni roha. Bahagia mangula-ulau tabi. Bahagia atik pepugus manang mamora di arta. Bahagia atik perwa manang bagak. Ikon marujahan dinamanangihon dohok mangulahon hata ni Tuhani dohita. Lapatanna disude akka nataula. Jala nataparsita saliling di ngulut taon, totong may tapahobbar tu hata ni Tuhatay. Ay hata ni Tuhanido ukuran, manang ujahan ni kebahagiata nasasitong na. Martua mahita, molo totong uasan manangihon, jala mangulahon hata ni debata. Ay dapotan haluawon, dapotan hasonangan, dohok dapotan hanguluan ma akka na martuai, di ngulu sinuaing, dohok di ngulu arisubut. Dapotan hanguluan dohok las nyeroha di ngulu perdagingon, dohok di ngulu partodiota. Amen. Martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam naung mamakulingi hami, urupi mahami manangihon dohok mangulahon hatami, asagabi akka halak na mertua hami di adupamu, di bagasan Kristus Yesus martangi kami. Amen.